mõtlen praegu, et kas minna õue jooksma või mitte minna, sest et jube mõnus on siin diivani peal lõsutada ja jäätist hoopiski süüa. Samas see on ebatervislik ja äkki ikkagi peaks minema jooksma. Aga ei, ma vist ei viitsi. Aga ajuteadlane Jaan Aru teab täpselt, miks on niimoodi, et inimesed ei käitu tervislikult, ehkki teavad väga hästi, et peaks. Meie käitumist ja valikuid juhib meie aju. Aga aju koosneb paljudest võrgustikest. Üks on nendest see, mis juhib meie teadliku käitumist. See on see võrgustik, mis ütleb, et jaa, ma ei tohiks kommi süüa, ma peaks sporti tegema, ei tohiks õlut juua. Aga kuigi me tahaksime, et see võrgustik oleks kõige tähtsam, siis tegelikult on need teised võrgustikud teinekord võidavad seda võrgustikku. Ja need on võrgustikud, mis ütlevad, väga hea on kommi süüa ja jooksma, ma kindlasti ei viitsi minna ja õlut jooma ka. Ja siis kuidas sellega hakkama saada, mida teha? Tuleks seda oma juhtivat teadliku võrgustiku toetada tema tööd. Kuidas? Näiteks niimoodi, et magate hästi, sest siis kui te olete maganud, siis tema töö on tõhusam. Teiseks, lihtsalt nippi, näiteks, et kui te lähete poodi, siis te ei tohi olla väsinud ja näljanud, sest muidu ostate igasugu jama kokku sinna. Aga te lähete poodis, kui te olete just välja puhanud, võib-olla isegi söönud ja ostate koju ainult tervislik asju, sellepärast, et siis, kui teil õhtul see võrgustik ütleb, et tahaksin krõpsa ja õlut ja teil ei ole seda kodus, no siis peate sööma seda brokkoli. Väga head nipid, aitäh, Jaan! Aitäh!